Kum thak thupha. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Topa mimal khat ciat kum thak thupha dong dawn ta hen. Lungdam a ngei. 2019 ni masa ni in ah hih bangin ah cidam takin ah Topa maipha zong thei in ah Topa hong piak thuphate a zang khawm thei dingin ah hun le nite hong pia Topa min phat masa hang. A huampi in ngen leng mopawi ni khawng, lungdam bawl ni khawng, kum thak ni khawng a sermon sau lua pen kideih lua khol lo ahi ve. Bang hang hiam cih leh nekna dawnna limci mahmah zong pai thei maw. Tua ciang a mopawi ni bang diakdiak pen monu le mopa bangin pen hun sau lua zong deih khol lo ahi ve. Lungdam bawl ni khawng en zong cih mai ni in ah gual nopna cih khawng ahi zongin ah a tawmtawm program lam i lungsim hong lek zaw in ah i lung zong dam in ah i lung zong nuam takpi in kum thak ni zong tua dan mah in ah den ciang WM te i thusiamna tawh buhman le niangtui lim mahmah a cik mahmah. Niangtui bang deihtak dawn vang lak le cun tuzan bang ihmu thei lo ding hi teh. Tua zah liangah special pen hong bawl uh ahih manin ah zong ngaklah mahmah hiang. I ngen bek zong i cilphual hi. Tua ahih manin ah sauvei khol lo ding a thupi mahmah le Topa i hong hilh, ama kammal pawlkhat lungngai khawm ding hiang. Tuni in ah bang thu lungngai khawm leng hoih ding hiam cih ka kiap tak ciangin ah Pasian deihna bangin nuntakna, 2019 kum sung tawntung Pasian deihna bangin ah cih tak ciangin ah a beisa kum le hunte ah Pasian deihna bangin ah nungta zo khang cihna zong hi tuan loin kum thak ahih mah bangin nuntaknate kithaksuah toto ding pen Topa deihna ahih mah bangin ah 2019 kum sung tawntung Pasian deihna bangin nungta nuam ing a ci teng khut lam. Siapa khai dan ahi ve tua. Na khut na khia. A lam nai lo hon khat a mai ve. 2019 kum sung tawntung Pasian deihna bangin ah nungta nuam ing a ci teng. Hehpihna tawh ding to. Khut beng ziahziah, khut beng ziahziah, khut beng ziahziah. Na na tu vo, lungdam ang e. A ding to man lote zong a nuntak sawm vive mah hi e. Tua manin Lai Siangtho tang mun nih bulphuh ding hang a, a masa pen Thuhilhna lian 11 a neu 9. Thuhilhna lian 11 a neu 9 le Roma lian 12 a neu 1 pan 2. Tuate nih bulphuh ding hiang. Khatvei hong gen lai ning, Thuhilhna lian 11 a neu 9 le Roma lian 12 a neu 1 pan 2. A masa in ah Thuhilhna lian 11 a neu 9 i vekpi in simkhawm ni. In ah projector zong guang ding ka cih mah hi in ah, bang bai zong in ah, Lai Siangtho tang mah hi. Tu kum 2019 kum sung tawntung Lai Siangtho bu mah pua ciatciat in ah sim ciatciat leng ci khat Topa in hong theihsakna khat om ahih manin ah tua simkhawm nuam hang. I vekpi in ah i muh leh Thuhilhna lian 11 neu 9 sim ni. Khangnote aw, khangnote aw, na khangnona uh nuamsa unla, na khangno lai un lungdam un. Na hihnop peuhpeuh uh hih unla, na ut bangbangun gamta un. Ahi zongin na gamtatna uh tawh kizui-in Pasian in thu hong khen ding phawk gige un. Mihingte i i nuntakna pen Lai Siangtho in ah hun tomno sung bek hi ci-in na na gen in, i cidam mahmah leh kum 70, kum 80 khawng bek mah a dam dingin ah Lai Siangtho sungah kimu in, kum zaza a damte pen a taktak US dan i level speeding ticket piak ding dan ahi ve. Maw, Tua ahih manin i hun, i nuntak hun tom ahih manin ah Lai Siangtho gen bang a nuam theithei in om un ci. Na khangnona uh nuamsa un ci mawk hi. Tua ahih manin 2019 a kipanin ah i nuntakna, i nisim nuntakna pen a nuam theithei a om ding Lai Siangtho in hong gen hi. Tua leh hih a nuam theithei a om ding i cih Thuhilhna Lai Siangtho gelhpa i a deihna pen bang mawk hiam? A nuam theithei i cih tak ciangin a zu le sa ne ding, numei pasal thangtatna sungah kidia ding, guih theih kham theih te zang ding, lumlum ding, tutu ding, vakvak ding cih bangin ah mihingte in kingaihsun thei in ah, i ut le pai ding, i ut kei le pai lo ding. Tulai khangthakte pau dan le i lungsim i kizawh le pai ding, i kizawh kei le pai lo ding. I thangah dandan cih khat kam popular mahmah khat om ahi ve. Tua pen ut ut a nuntakna, a nuam theithei a nuntakna cih danin ah mihingte in ah kingaihsun kha thei hi. Hihte pen piangthak nai lo leitung mite i nopsakna hi ci-in ah gen nuam hi ing. Bang hang hiam cih leh mi khat pen na duhduh ne o, na utut in om o, na pai nopna peuh ah pai o, na duh ngawl kei o i cih leh pen naih mahmah ta cihna hi. Mi khat in ah ciamnuih le cihtak a, e lawm, ahih kei leh pa aw, ci, u aw, nau aw, na duh ngawl kei o hong cih leh bel sawt nawn lo ding cihna hi in ah, a lauhuai mahmah dinmun, zing a thai maw, ni bangzah maw, sung bek khan lai ding cihte pawl tungah a kipau bek hi a, a taktak ut ut a om, ut ut a lumlum, tutu vakvak, ut ut a ne, ut ut a ngamta, ut bangbang a om cih kammal limlim, tua dinmun limlim pen, tua banga nop nuamsa nuntakna pen a taktak piangthak nai lo leitung mite i lungsim hi ci-in ah gen nuam hi ing. Tua ahih manin ah hih Thuhilhna Lai Siangtho gelhpa i a gen nop in ah bang hi mawk hiam cih a phi i theih nadingin ah Rom a lian 12 a neu 1 le 2 ah kitel sitset hi. Tuni-in ah kum thak a kipan ah Pasian deihna bangin nungta nuam ing. Pasian deihna bangin ah gamta nuam ing. Pasian deihna bangin ah kei le ka innkuanpihte nungta nuam ing ci vive hi hang a. Tua leh tua Pasian deihna banga nuntakna, Pasian deihna banga gamtat dan koi bang dan hiam cih khat pen kingaihsun nawn lo in ah, ahi hang i lungsim in kilunggulh mahmah tek hi. Bang hang hiam cih leh Pasian om ahih lam tel hang a, Pasian thu um hang a, Pasian i cih bangbang a nungzuih sawm hang a, ahi zongin tua Pasian deihna banga nuntakna, nuntak dan, kalsuan dan koi bang hiam cih pen kikan nawn lo, kingaihsun nawn lo, kizong nawn lo mawk hi. I nu i pate in ka deih dan tua bang tua bang hi ve aw ci hong gen in ah, tate in ah thu i ngaih loh tak ciang nu le pa deihna bangin ah a kigamta lo suak a, nu le pa deihna bang a gamta lo tate pen, tanu tapate pen thupha sang lo pah hi. Tua man 2019 kum a kipan Pasian deihna bangin nungta ding i cih leh, tua Pasian deihna in bang hiam, Pasian deihna bang nuntakna gamtatna in bang hiam cih kan in ah khensat in kalsuanpih nuntakpih leng, ei pen kum dang sangin, a beisa hun, a beisa kumte sangin ah Pasian thupha sang zaw ding hi hang. Topa mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Roma lian 12 a neu 1 pan 2 i vekpi in ah kituak takin simkhawm ni. Tua hi ciangin sanggamte aw, Pasian in eite tamveipi tak hehpih khin ahih manin, ama lungkim nading le ama nasep nadingin nomau mahmah a hingtangin Pasian tungah na kipiak nadingun ka hong thum hi. Tua banga kipiakna pen Pasian biakna man taktak ahi hi. Leitung mihingte gamtat bangin gamta kei unla, na lungsim uh kikhelin Pasian kipuahphasak un. Tua hileh a hoihnate in bang hi a, bangte in amah lungkimsakin, bangte a kicing hiam ci-in thei-in Pasian deihna na phawk thei ding uh hi. Amen. Topa kammal a sim khempeuh lungsim kituak tak le in ah, i khut i khe kituak takin i khut bengin i khe tuan zia ya ni guai. I khut i khe, khe zong tuan zia ya ni. Pasian deihna bang a nuntak theihna, Pasian deihna bang a gamtat theihna Pasian kammal in a hong hilh ta hi. Lungngai khawm ding hiam? Pasian biakna man taktak ci se hi sungah. A neu khatna Pasian biakna man taktak in a bang ci a? Ute naute, Pasian eite hong it in eite tamveipi tak hong hehpih. Hong hehpih den ahih manin a i khelhna hangin a dan hong pia pahpah lo, hong thukkik pahpah lo. Ahih manin a tua hong hehpihna hangin, hong itna hangin a eimau mahmah Pasian lungkim nading le ama nasep nadingin a hingtangin Pasian tungah kipiakna ci mawk hi. Pasian lungkim nading le ama nasep nadingin hingtanga kipiakna ci ciangin ah hihna bangbanga kipiakna hi. I hihna bangah a siala kipia ding. Tawmcik khat lumsak, tawmcik khat maciat taciat cih bang pha lo, hapbawl cih bang pha lo. A hing lian ahi bangbanga hingtang kipiakkhiatna. Pasian in pen maw, ei hih bangbang hong deih hi lel hi. Ei hih bangbang. Na siam, siamna na nei, na siamna bangbang. Siam lohna, kei dana kivakna na nei kei leh, na kivak lohna teng mah tawh Pasian a dia kipia ding hi lel. Khut siamna na nei, na khut siamna. Leitung pilna na nei, leitung pilna. Music siamna na nei, music siamna. La siamna na nei, la siamna. Makaih siamna na nei, makaih siamna. A nuan siamna na nei, a nuan siamna. Na hihna bangbang. Naungek suak tung khat i siamna pen ei nupi papi, pitek putekte in i theih loh, i bat zawh het loh siamna nei hi. Tua mah bangin kum 4 kum 5 pha khatte siamna nam khat maw, nam nih, nam bang hi maw khat nei hi na. Mi kimin siamna nei hi. Ken bangmah hih thei keng, kei bangmah hi keng i cih leh bel hong piangsakpa Pasian a mawhsak hi ve. Siamna nei hi hang e. Siamna a nei lo kuamah kiom lo hi. Tua manin i hihna bangbang tawh Pasian na sem ding. Tua i Pasian nasepna hi na bang, ama lungkim nading ci. Amen. Pasian i hihna bangbang tawh ama na i sep pen a lungkim hi mawk hi ve. Kei bang ka lamtak ciang pawlkhatte in hong ciam nuihnui dan ahi ve. A tai meng kituak lo ci. Ahi hang kei bel phamawh sa lo. Kei bel a hon mahmah dan kingaihsun kei bel. Suakta zo ing ci ciang kei ka khut suakta zo ing ci kei maw. Suakta zo ing ci kei maw. Tawmcik khat diang ngawh pian leng husam dedek del i ciang a tawmcik khat control zel. Zantak thangah lua ka ci tun ka aw hut zel. Hi na, ka thangah luat ding ki control zel kai ve. Ahi zongin ah tha i ngah tak ciang a pian loh phamawh i hih thei bangbang. Te nate hingtanga kipiakna te tak hi leh pen mi hong cih khong, mi hong et cih khong a kiawlmawh ding bang hi nawn lo. Bang hang hiam cih ei pen i hih bangbang Topa maipha zong, i hihna bangbang tawh Topa kiangah pai. Tua pen Topa deihna hi mawk ve. Mungzia Mungzaw zite ka kah lai uh a, lettui bawl in ah sing at in ah, pi dan tawh, khe dan tawh hih tak at in ah, luah pen set tawh kitan, daih tak a cit ciang ka tai kawi lai sam hi vaw. Set tawh ka at nang kan kawi lai. Khut tawh at leng bel ngen na vet om na lo. Tua ciang hia singlamteh cih khawng crossing, hia tuamtuam style lim khawng suai in ah, i cih kui nengneng bawl in ah, set tawh, tuate bel set tawh khelh loh phamawh. Bang hiam cih Kawlgam ah mei tawh pongman a pai lo ciang tua hydraulic te tawh kilhna om lo ciang, deih taka, tang taka i khet pen tum man lo a kawi mang zia lai. Tua zah ta khut siam lo pa zong lambu kum nih val sem. Ai, mi a sawl dan bel siam mahmah. Kawl khu khat khu in ah, drawing tawh vak in ah, ei lu lo, ei lu lo. Nga lo pia ya ma la ci da. Ai ya, lo sa ma sia ci le, mo ba pia mi ra ma ba da ci kul di. Cihnopna siam lopi mah in ah lambu kisem. Tua dan mah in ah, ute naute, Pasian nasepna siam lopi mah, kicing lopi mah, ngina kisa lopi mah, i hihna bangbang tawh Topa nasepna pen bang ci a, Pasian biakna man taktak hi ci. Khutbetna tawh Topa kammal muak ding a ding a, ute naute. Tua hi. I hihna bangbang tawh Pasian biakna hi na, Pasian nasepna biakna man taktak hi ci. A neu nihna, leitung mite gamtat bangin gamta kei unla, na lungsim uh kikhelin Pasian kipuahphasak un ci. Pawlkhatte ei leitung a om lai ciang leitung mihing dan hi veng, tua ci lai mah lo dia ci. Tua hih Lai Siangtho sungah leitung mite gamtat a cih pen ei hi lo, kua hi a? Kua hi mawk ding hi? Dena i Lai Siangtho masa en kik leng kitel hi. Tenate, leitung mite gamtat ciang piangthak nai lote gamtat hi pah. Piangthak nai lote na nuam theithei a om cih pen dena i gen. Ut ut a gamtatna, ut le pai, ut kei le pai lo, ut le lum, ut le vak, ut le ne, ut le dawn, ut le tep, ut le muam. Ut bangbang a gamtat a pen leitung mite hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho bang bang ci a, leitung mite gamtat bang bang ci a, gamta kei unla. Piangthak mi i hih nak leh, na pianthak leh tua leitung mite gamtat bang a gamta ding a Pasian hong deih nawn lo hi. Na lungsim uh kikhel in ci ei. Pawlkhat in Topa ka lungsim uh khel in ci. No. Lai Siangtho lungsim khel ding Pasian ci lo. Nang na lungsim khel phot ding, khensat phot ding. Tua na leitung lungsimte, i kiphatsaknate, i kiletsaknate, mi i enneunate, mi simmawhnate, mi thusim lohnate. Kawlte in ah, mana sura lu dai ma shi de ci. Kihihsakna pen mi khempeuh om in ci. Tua ciang khat pan ngen lele, mo u, masi de nama taw, sorry, nama, mana taw muluai u ci. Kiphatsak nading a nei lote nangawn in zong pen kiphatsak nading nei veve hi ci. Tua ahih man mi khempeuh in mana nei, mi khempeuh kiliansak in ah. Tua pen i leitung lungsim hi. Tua ahih man tua leitung lungsimte bang ci a, kikhel in. A kikhel ding pen ei hi in ah. Kuan hong puahpha ding hi a, Pasian kipuahphasak un. Halleluiah. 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 Pasian kipuahphasak ding. En khel masa ding. En khel masa ding. Pasian kipuahphasak ding. Topan hong zawhpih ding hi. Na khel masiah Topan nang pen hong puahpha lo ding hi. Na khensat masiah. Zongsatna tuamtuam ahi zong, gitlona, kiphatsakna, kiletsakna tuamtuam, leitung mite lungsim, leitung mite gamtatnate nusia ning ci-in na khensat masa, na lungsim na khel masiah pen Pasian nang puahpha lo ding hi. Tua na khensat a, na kikhel a ahih leh Pasian in nang hong puahpha ding a, Topa deihna banga nuntak zawhna hong hi pan ding hi. Bangteng hoih, bangteng hoih lo cih theitelin Pasian in pilna hong piak ding i nget kul ding hi. Tua hi leh hoihnate bang hi a, bangte in amah lungkimsak, bangte a kicing hiam ci-in thei-in Pasian deihna na phawk thei ding uh hi. Te naute, khat veivei ei hoihsak pen mi in hoih na sa lo thei. Ei hoihsak lo pen mi in hoih na sak thei. Ahi zong a tamzaw, a tamzaw en pen ei lei kimu lo in en hoihsa in mi in hoih na sa lo thei lel mawk hi. Ei lei kiphawk khol lo in ahi hang mi in na na thuak la mahmah thei. Tua ahih manin ah bangte hoih a, bangte hoih lo cih pen khentel theihna lungsim pen Pasian tungah i nget kul hi. Bang hang hiam cih leh Pasian deihna bang nuntakna in ah a hoihnate tawh nuntakna, a hoihnate bulphuh a, a hoih a man a dik a nuntakna ahi mah bangin, tua a hoih nuntakna i neih theih nadingin, i khentel theih nadingin, i tel theih nadingin pilna kisam hi. Tua ahih manin Lai Siangtho in ah Pasian tungah pilna ngen un a cih taktak, a cih taktak tua hi sak. Tua ahih manin tuni-in Pasian deihna bang nuntak theihna i neih theih nadingin ah pilna kisam hi. Ei upmawh dan khawngah hoih lel inteh cih dan pen na hoih pahpah khol lo hi. Leitungah mi hamphat pente kua hiam cih leh, amah le amah a kiphawkte, ama dinmun a kiphawkte mah mi hampha pente hi. Bang hang hiam cih leh, a siat lam a hun lam a kitheite, a kiphawkte pen kikhel pah in ah mi hoih suak hi. I lawhcin loh laitakin hih pen lawhcing lo ka hih ciang ci-in ah pai, bangci dia zom suak nawn lo, khawl in ah lampi dang a zongte pen mi lawhcing suak hi. Nasepna zong nang a ding lem na sak kei leh semsem lo a dang khuadak ding hi ziau. Tua ahih manin nilan khat peuhpeuh a senpi kei leh lampi dang khat zong a ei lei kiphawk pah a kikhel a kipuah phate pen mi hampha pente hi. Bang hang hiam cih leh tuate pen lawhcing hamtang uh hi. Tua mah bangin bangte hoih, bangte hoih lo cih ei upmawh, ei upmawh san pen a hoih pek a ngaih la ziau lo a, Pasian mai-ah a hoih ding hiam? Ahih kei leh mite in koi banga hong mu hiam? Mite in koi banga ngaihsun hiam? Ci-a lungngai a, Pasian kiangah tua tel theih nading, khentel theih nading pilna a ngente pen a hoih nuntakna, a dik nuntakna, lawhcinna ngah uh hi. Min tua pen Pasian deihna hi ci-in gen nuam ing. Kipiakhia ci, no mahmah a hing tengah kipiakhia ci-in. Kipiakhia cih ciang nial lo ding cihna hi. Nial lo ding cih pen thu mang ding cihna hi. Kipiakhia cih pen bang hiam? Nial lo ding. Nial lo ding cih bang? Thu mang ding cih. Thu mang ding cih pen bang? Nial lo ding. Biakpiakna sangah thumanna a deih Pasian hi mawk hi. Tua ahih manin i hihna bangin, aw Topa, kei pen hi mahmah lo ka ciang, kei pen tua ci, tua ci ei ciang, sanggam, Pasian na sep ding khat peuh om tak ciang, paulap i del i neih den peuh bang a nial hi. I nial le bang a thumang lo. Thu i man kei le bang a nial suak zel hi ciang, tua pen haksa mah thu hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah Pasian deihna i theih theih nadingin Topa tung pilna ngen ding a, ei mahmah hing takah kipiakkhiat ding Topa deihna hi ci ngen nuam ing. Piangthak taktak hi leh Pasian kammal Lai Siangtho sungah nuamsa in, sunin zanin Pasian thu bek mah lungngai den mi hi ding hi. Late nambat 1, tang 1na. Pasian thu sunin zanin a lungngai den mi pen piangthak tak mi nuamsate hi ci Lai Siangtho gen hi. Pasian thu pen khuaizu banga khum a sa ngaungau, nuam a sa ngaungau, zang nop a sa ngaungau, Pasian thu sungah kibual nuam a sa ngaungaute hi ci. Doctor Pum Za Thang in ah bang gen hiam cih leh, i pianthak tung pen bang tawh kibang hiam cih leh, i pianthak tung pen bang tawh kibang hiam cih leh, nupite papak mu tawh kibang hi ci se. Nupite in papak a mu ciang koi dan ahi a? Gam sungah pai in ah papak mu in ah, amau bek a pai ve. Oi, hua sung papak cin bawh kei, ci kei, ci kei, ci kei, ci kei. A kua a ngei a tuh ding cih la om lo. Na tel un a, amau bek seng tawh pai ve. Hua papak mu ciang, oi, ci man kei mah tawh. Mi nih tawh pai le pen ama a tamzaw ngah ding a ciam mah tawh. Duhop pian pen cin a tawh man ahi ve. Amah bek a pai napi in, ci kei, ci kei na. Pawlkhat in nuai zan kha ngawp lai maw. Sia Pum Za Thang i gen bel mipil mah in om in ah, piangthak tungte i nuntak zia pen nupite papak muh tawh kibang hi ci. Nuamsa ngaungau, Lai Siangtho sim nuamsa ngaungau, kituh kei, kituh kei, Lai Siangtho sim. Pasian nasep ding pen nuamsa. Koi lai tua thu, tua thu, tua thu. Na male bu. Tua khawng tawh buai lo, nuamsa ngaungau. Tua ahih man Jeremiah laikhak sungah Pasian i ngen bang hiam? Na mothak lai-a, na mothak lai-a nong itna pen ngai lua ing ci ngaungau ve Pasian in. Amen. Pianthak tung pen Pasian kammal kiza nuam ngaungau, thunget ding nuam kisa ngaungau, Pasian na sep ding nuam kisa ngaungau, Pasian min tawh vai khat peuhpeuh biakpiakna khat om leh pai ding kilawm mahmah nuam kisa ngaungau in ah. Tena papak kituh dan a kituh kei maw. Kim le pau a mi om kha inteh cih khawng bangmah ngaihsun lo, nuamsa ngaungau. Nuinui hi mai. Lungnuam den hi mai. Nupa thak mo thakte zong tua dan mah hi. Kum 5 khit khawng ciang lawm na mittawm kai pian viau cih khawng pai. Ahi a le. Lawm kong upipi za khua za pah pah mel, phamel kei ve za ci la te pa. Ahi a kum 5 masiah bang bel a le bel a vek pia senpi good, okay, hi lian ahi. Tua ahih manin ah piangthaksate nuntakna in ah Lai Siangtho i sim tak ciang kituh kei ding ahi ve. Lai Siangtho sim nuam kei lem. Lai Siangtho sim nuamsa mahmah ding. Pasian thu sungah kilawmtatna, kikholhna nuamsa mahmah ding hi mawk ahi ve. Bang tawh kibang ding hiam cih leh, den nupite thu ngen tun papite pawl maw, Champion League khawng, Premier League et tawh kibang ding ahi ve. Amen. Amen. Hi mah lo hia, nupite in tua vai om, tua nong paisak zo le cih leh za lo hi la lai. Aina papi pawl, Champion League khawng, Premier League khawng ngen vak lak lek pen ngen ding tam hi na. Naupangte gen leuleu leng bang hiam cih leh, phone a et tawh kibang ahi ve. Phone en vak lak leh i sapsap hang za lo. An ne ding cih leng za lo. Vak ni cih leng za lo. Tua tawh kibang hi. Tua ahih manin ah piangthakte i nuntak zia taktak pen bang hiam cih leh, zangam. Dena i gen teng dan hi. Nupite papak mu tawh kibang a, papite i bawhlung pawi et tawh kibang a, naupangte i phone et tawh kibang. Nuamsa ngaungau, nuamsa ngaungau cihna hi. Tua ahih manin tuni in ah nu le pa, nungak tangval, a kuamah peuh zawn nuam ing. 2019 kum pen Lai Siangtho sim kum hi san ni. Pasian kammal Lai Siangtho sim nop mahmah, Pasian Lai Siangtho simna tawh nopsak kum hi san ni. Nuamsa ngiat ding hi hang. Bang hang hiam cih leh hong it Pasian i kammal ahih manin ah, Pasian kammal i simsim in nuinui in ah nuamsa ngiat ding hi hang, sanggam. Nipi ni sim zong Bible study minute 10 ta bang nei den ding hang a. Lai Siangtho a nei lo, a kicing a nei nai lo na om leh, Biakinn zum ah zong om lai. Tang Ngo Lian le, sorry, Pa Ngo Lian le Tang Pau Kap hong ciah tak ciang bu 100 hong pua dih lai. Lai Siangtho sim kum i sak ni. A tawpna i gen nop thu in, leitungah i it i ngaihte tawh kikholh pen nuam ngaungau ei ve. Nuam ngaungau. Pasian mite tawh kikholh zong nuam ngaungau. Nuam ngaungau hi. Ina cih pen nupate zong, nupate zong kikholh nuam ngaungau ina, lawmta kikholh zong nuam ngaungau ina, i it i ngaihte tawh kikholh holim khop nuam ngaungau ina. Tua mah bangin ah Pasian nasepna zong Pasian mite tawh kikholh khop pen nuam ngaungau hi. Pasian kammal sungah kidia ina, phatna le biakpiakna kidia ina, tua bang hihna pen nuam ngaungau hi. Tua ahih manin 2019 kum sung tawntung Topa kammal ah kidiah ding hang a, phatna le biakpiakna kidiah ding hang a, nupa pawlkhatte na a kiten zawh kum 10 bang a cin uh ciang uh a, i kiten zawh kum 10 hong hi ziau ve aw a cih leh thu hoih hi na, kum 10 bek hi pan maw cihte pawl pen ahi ding, lauhuai mahmah kha ding hi. Tua ahih manin ah tuni-in nang le kei in ah leitung mite gamtat bangin gamta loin, i lungsim kikhelin, i leitung lungsimte kikhelin Pasian kipuahphasak ding hi hang. Pasian hong puahphat khit tak ciangin ah bangte hoih a bangte hoih lo cih i tel theih nading Pasian tung pilna ngen ding hi hang a, tua in ah Pasian deihna bangin nuntakna hi. A telsiam ni le nuntakpih siam ni Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. I vekpi in dingto in ah, ni tampi kheng zo ta hi ci-in ah, musician te hehpihna tawh a mai-ah mun hong la un ah, lantak a i sak masa kik ni in ah, tua tak ciang i vekpi in ah kihapna nei ding hi hang sanggam. Tuni in ah a beisa in ah nang leitung mite gamtat bangin ah a gamta ta, a nungta i hih khak leh, kum thak a kipanin ah kisatsuah in i lungsimte kikhelin Pasian kipuahphasak ding hi hang. Pasian in ah ama deihna bangin nang hong nungtasak ding hi. A lungmangte hong hehpih in. Ni tampi kheng zo ta hi. Ni tampi kheng zo ta hi. Gimna, lungkhamna, thuakna in. Lungkhamna, thuakna in. Ni tampi kheng zo ta hi. Ni tampi kheng zo ta hi. Khualzinna le kikal ah. Khualzinna le kikal ah. Nuamna lungdamnate tawh. Nuamna lungdamnate. Thu a pha ka bawl uh maw? Thu a pha ka bawl uh maw? Ni tampi kheng zo ta hi. Ni tampi, ni tampi kheng zo hi. Kheng zo hi. Ni tampi, ni tampi kheng zo hi. Kheng zo hi. Thupha gamtat theihna ding ni tampi kheng zo ta hi. Mawkna in na hun beisak ken. Mawkna in na hun beisak ken. Ni tampi kheng zo ta hi. Ni tampi kheng zo ta hi. Na mai zingsang khuavak bang hen. Na mai zingsang khuavak bang hen. Ni tampi kheng zo ta hi. Leitung a dahna sungah lungkham na om a, na unaute phawk inla, mi tampi kheng zo ta hi. Mi tampi, mi tampi kheng zo hi. Kheng zo hi. Mi tampi, mi tampi kheng zo hi. Thupha gamtat theihna ding mi tampi kheng zo ta hi. Itna tawh a kikhih khempeuh. Itna tawh a kikhih khempeuh. Mi tampi kheng zo ta hi. Mi tampi kheng zo ta hi. Eite in nusia ta hi. Eite in nusia ta hi. Mi tampi kheng zo ta hi. Khaici pha kituh khempeuh, a vak pha a lim nuai-ah, hong po a i lungdamna mi tampi kheng zo ta hi. Mi tampi, mi tampi kheng zo hi. Kheng zo hi. Mi tampi, mi tampi kheng zo hi. Kheng zo hi. Thupha gamtat theihna ding mi tampi kheng zo ta hi. I vekpi in ah Topa deihna bang i nuntak theih nadingin ah ki-ap ziahziah ni. Halleluiah, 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 halleluiah. Ko biak Topa Pasian, Topa lungdam ung ei. 2019 kum sung tawntungte in nangmah deihna bangin ah Topa ka nuntak zawh nading uh, aw, nangmah deihna bangin nuntak zawhna ka neih theih nading Topa, mimal khat ciat. Aw, halleluiah, ka leitung lungsimte khempeuh nusia in, kikhel in Topa nangman hong puak pha ding nangman lungdam thuk. Kha Siangtho in ka lungsimte nangman hong lawng in puak pha ding nangman ka lungdam hi Topa. Aw, kote deihna bang hi lo, nangmah deihna bang hi ta hen Topa. Nangmah deihna bang hi na Topa ka nuntak zawh nading uh, aw, a siapha khentel theihna lungtang guan, tua pilna guan o Topa, kote in bangmah thei kei ung Topa. A beisa Topa ka nusiat uh kumte sungah hoih lo gamtat khialhna, ka mawhkhialhna, nangmah deihna bangin nuntak theih nading, khuasak nading Topa aw, sia lampi theisak ta hi. Halleluiah, halleluiah. Lungdam ung ei Topa, na mai-ah hong